O te whasisilatu a toa mtaria nei tau manga le whono au whaitu la whono. A marole on sa i le pa ia o tātou Palemene. I le toa te riu mai au tātou marolonga i manatu ua mai a uia le ala i sao e ala i tari ngā sua. E leo tu lafo ina lava i le tua o tātou walawina. Ua lang ese fo ilan foa e nei tai au. Ia vi ia le li. Ua whafo ina fo se malosi tu ronu ngana. E whao wau tātou ngā ruenga, mālo whawhitai. E whatati ese tau manga mo tātou mālo longa lo sa unua sus fono mo satu paitea. O te tāpāra o whionga sui malu tula i mai e whao lo sa unua. O te ilau whionga le whawhitalai. Mo le tule whawhitai tele ile. O whionga ma le official fono. O le whamalistino. Tau ialo le taningo sua al Palemene nei. Toi whātai tele. No whionga ele whāwawarau. Te whi whātalo whātua isi o tina. Ua ngalo ia tia o langa o lai matamata mai Christchurch. O tango kilo kelfongi. O ieli text mo kua le mea li lo matua po lale me o le whātalo whātua. Te talo pa mam. O nuelo si ngasi. Se manatu lau whionga pe o manatu au tele na whaleo ana mea nei sa o atu ngalo hei lau mawhau hoi lea ia o katu system ma lea o la tatu se iai o na pu o teim a o le tele o me tau ona sila iai ia tu atu le whatu o tuanga ele komsina ma la tau tanga luenga wai logistics o le swinga lea o le mena lau te pole ai. Le lau tele o mea te tau o na addressing system nei. Wireless system e umoloi whai ngā pālota lea la asau o na umalea. O le si foi lusfu tau sanga pe a tatou alurua i. Lea sa whatu sa mai e nisi whapea ia o tatou ta avale o tuai. Tatou e sus tatou ta avale fau. Ia e aua i foi lau ngata tulanga na. A whai o lea ngale ta avale so sa taval fo so sa system fo ama tu fo ya fa tau so taval e te alu mo ai po lato nga taval pe fitau i lo ai nga leto nga taval po se ven po se tu doa po lalo e fitau i le mele te mana ai yo e pa penala system tel ta tu tilo ai ina ia au nga ma umilo nga sustainable system i tatu whainga palota, pe na whaatu mana o mia lava se swinga atoa o le tatu whainga palota, so it becomes a reform o le electoral system. Ina i aune to tula e mai whawhita ulu o lo iai, alo po lenga na le taimi, lea ua uti le taimi, a le te lei o mea leo te ta tau on address o ma le system nei. O ta vale fo ia e le whatau so, e ki alu mo test drive, ia pon sao no isui, mai mau pe ana ese sistema pe o sistema le fa ngai o matale le ya to le foi na o mo na koleni elta to fa ngaruanga ia o wanga va u wa le la fa popo mai isi ngaruanga i ole le stal de le la resources for it tau na mafo fo ya a be se la fa ngaruanga ia ole hardware ole infrastructure fa ya le fa pe nga solo tua i fon fa vai ia te taunta penga lei le o atu tu yo a fai po la fina ngalo pe le stala online mai I fono fa vai e tauna ia le infrastructure I tonu office of fono fa vai e ma fai ai ona la tu fai mai al tu langa le pe fai o ma fa fo kana o ale ai o ngo ngai mai uma I ia la tau te loa ia tu langa yo ia I ma sina la le oktoba ia a tau te loa tatu no tu uma me se yo va su muri o tatu titilo fo I men tupule te sanga o tea no tama le pela le fale le tumu tangata o fautuanga e watu le na le fionga le minsta ma le komsina ma le tumu tanga luanga te sila to a fa na o ele system na fa pe o na o mana develop system ai company mai fa fule lei wan tau fa no o fa pe o tato wa system e fa ya tato o tulanga na sa ia lo fa tenga ele improvinga
i ni system develop tātou i me te tele whapea. Ni me te tele whapea. Ai, whautuanga lau whionga le mista, a whai o mautino. Ua le lei ato atoa, e lango e sui nei sa petea, a pele tu malo, i tau mwhainga fau. Nei e tau whai ai. Ta tia ia le tu la fono le ai. Si tātou, tau tano ai fwoi pia, o le aso e mai to tonu. Au, bene o le stala ia ma, ia. O le nae watu isi tu o lalo. O le isi tu langa le sa o tau fwoi le aso lea. O le tātou national ID. Fwoi lea ua. Leu pasi atu la fono. Po fea connecti ai le lua lea. Le registration lea e fai o fingerprints. Ma le kako national ID. O le whamoe o le national ID. Pauanga lau ID e whaanga. Le toi ea sisi mea. Te le loa la pe wa when connecti mai. Ia, ta iloa eo iei tono system. Asu o se at papolenga ngai tau. I te fau SR system, the national ID. Le o tele tupe ma uaruai. Ai tu lai mai fau ile, whai ngā palota. I whai whaasela tō wā ID. Mo mea tau palota. O te whita atoa la le purpose. Tasi ale ID, to rule them all. Ioi. Ia, atonu whaamāmāma mai le whionga mista. Ai, o nai, o tuna awhanga lau o whionga. Via, tu atu lava i mamea. E le ngā tia ni manatu suis fono. La ngau i e hauatoia tātou tu la fono. Lai whaafonga o mai a tātou tu malo. Ia, o le taimi fo e o atu i tua tātou mtanga luenga. Le fo tau isu, tau tuanga mautou. Ia lava le tau ho atu tua. Lava le taimi do te o atu ai. Ua le mele whaalongo e wha uma i nei no e le sa vai ia. Ai, e le itisi al taimi. Le fa petasi ala so atu ai le fon fa vai sa paitia le sia so ai o le fon fa vai I papa I pulai se tulo e te tau ona ta pena plan fa le lei I ale to consultation no fai o le mena le tau tupu le il melia le lava consultation il system folia mele le ia le ngamato fina watu ona ma te le mal mala mai ta tau ona fai se consultation ale mtanga lenga ma il Palemene nei e fai se committee pa Palemene e o tilo e system della obsolete while il system le fa pe le leisia so obsolete leisia whatever na fanga solo ma tau fo ngai loa tanga luenga o le sako system to tasi tau sa pe to ro tau sa fanga yo lo pe no o ma te mine e o le to ia se pisa o uma manatu ma uma fanga avatu fina ngalo ina ia fawol tato system fo na tele lus fu tau sanga le ngai system la ya le la sui yo ole manatu na lo sui sa tau na lava se tai mi tau te man mal mai ele ila se fina ngai fai pe alfa pe e fai to ai nga ya to ai nga process le na amal malama lava ia suis fol ele ia se mela tu lai to ai ma fin watu na o fionga o le foi il tato tanga malo tau bana o foi ai le lai titi o tai bile ai le la fatino I be umane te yo ia topa tau song fo mo no tu langa se le atau no address ale foi il tato tanga malo ele tau mate e a fia I foi tanga longa le o le lua tolu vai aso le a tati ai fai ngol tatu ai o fai ngal ia wale tatu tani malo tele le fai ia tati fo na te mele la abesi o le pole ngana I chau have we got time to do justice to this new system and it becomes a system that has integrity mo le ngai luma ia matua atu lai mai se system ia le lei whaanga le lei tape nanga uma ia fo se suinga le lei mo Samoa yo ia lau whionga whang whatai ia on hai motunga awhana te le nai si mei au umano alo o sau no ia isi sui whaptai tele mo le avanoa sui o sapaitea ia I man mia tatu whono alo
Paftai, malo tano, malo fo isa no ela ufionga le. Su malu masat pitea, ya paftai mo faso, amase fo tu lalo. Ya wala wala nga ilu mo tato tu la fo to fa ofi mo fa mo mo. Mele malo paftai. Ya mai tawatu ya wa te sui tomatai mai ali pata tu pai lalo. Ya. Ona totua la no te te le tuangai ya ole itali tatu mista ya tu me tu man ya malo fa tsai la wa fionga mo le avanoa ya ai mo mo lava ya on fa malu luat fo la wa fionga ona ole le fa malu ina fo yo la e ne yaso ya ona ole le ai fo ya se o sawa ina ne tina ya le vo tama sanya ya ya ai fa tsai fa malu luat tu ai la wa fionga ya fa tsalo fa tu ile manuole tato Palemene nei la sungal la wa fiongal sama tai Palemia patalo fats foi la wa fiongal pong salai io sui Palemia ya min star capinetta ya fa pele malu Palemene nei patalo foi le tai io nei tu sui tai ya walim sama tai fai pule ya ile fangalo na foi tapo inga ali sama tai fa ululunga mtanga luenga tai tasi pa pia company ya male malu tato watunu o mfai ona tato ya fatasi la loifo nei malu nei tu la le aso ya ele fanga lo ina se tu malo tapua mai ia tupu mai o se tu malo sungai fa fianga inga ti akono ia male malu la tele o tato tu malo ali pata tu pa ilalo ya mai se fa fianga inga ti akono ia mal malu e o lo tawa suina le vai o le ola ia e nai tu ole tato tu malo ia malo fa tai ia ole a tam fa ya semana tu ele tele lava semana tu ono le wa tele lava ia fa tuanga yo ti mai nga foi pe ona fa ilo ina mai lava la songa fu se yo man ne yaso ia e mati ai foi ma te wal tato tu la fono pe ona fa ilo ina ia pe foi ona ia le tato system fole pe on tato tala no ina ia ele i te tonu lava la o ta ita mai tau i te tonu lava se fale fai ngā luenga po se mtanga luenga ai ai ni swinga fowe ai e mua fai le trials a mata se fata ita inga po ni masina ia po se la lava le ume fai ai ia ona fatu a pasia lea ona toe o foi le i te tonu toe ilo ia ma watu feedback i tangata sa fai ele trials po ia ni a fianga ia a foi ni ona nga i tangata fai ngā luenga ia pe foi na ia tato system fole pe on tau fa ofi ia ia le manatu fa tau va al nei sui ia a fai ia a mata tato trials i te tonu lava tato watinu ia ona uma le fai ngā palota ia ona toe ilo lea ma watu foi ni feedback ia mai sai la to sui tau va ia male mamalu la tunu pole pe ia se aonga pole a foi sona a fianga i sui ai mai sai la to le a o tau vanga palota wa le a telefone fai tiong na sui le system ia fa pe ia ale atunga lunga na nei sui ia o teu nga uma ma mea uma ia le o sa no le fionga tama tai Palemia ia le a to tilo ia inisi teu nga ia manisi me le ato e whapea o na toe te waile nei tu la fono. Ia atonu foi o le whamamai no le lola mo palota ono o le sao ma le whamaoni o le whamaumaunga stonu lola palo. O ia lo whamoe fo iai ma whalango iai no fōti nai te tonu o le Palemene. Pe ona iai le se fulpasene ia o le aso toa foi na o whamaumaunga ma i tonu o lola palota i tu malota i tas. Yo ina foi ole a mawai sei unga mo no fone yo tinai te tonu le Palemene ia ai ole au te lenga o tato fasoa ma tato manatu pe ona tato fasoa ia mai le songa po sei pa ia ne ya so ia lango ina le ne sui ia le swing o tato system ia ai ma ona te unga ia ai tu watu pe nai tu lewa tato fa fongan sa no ta mai tai Palemia io le ato tilo iai po le asona te unga ia ele tele se
Tala nei tu malo ia ai molia tu fa tele la wa fionga fonga fitalai man ia tele la nei ya somon tawal manga Alo, fua tai, alo, tanoa, malo sa noi. O fionga sui mamaru, ia, o sui o tina ta mai tai, tatu tu malo, ri pata tu pai lalo, malo lamo fa tai. Ia, leo, mai ta watu le tu mai sui fa sala anga no marua. O se no. Ia, sa noa la o fionga sui mamaru. La o fionga le fonftalai o te tula I le tele mana minga ta wai tal sepaya ne no fa auro fa yese mana to watu la Fonotaga ia e se fo yo le tapo inga se o tu malo o te tau fio le wa mai ona e saunia le talo e fa ftaia le ang le lei ta tu te mai le langi ia ma wala u lielo na nga so son ia wal fa to fa la inga Palemene le ne yaso ia o te manatu foi o le ua mai ona e pa lango pa ia sa wale tapo inga Samoa e lua ia fa pe foi le mota ma le malai tia faunei ia ma Samoa o poto e lau saunuanga fa feiloa I le tae o sola ia me se foi o niso sui mamalu Palemene ua mai ona sau noa ia ma o le ale te o ia se leo lau fionga le fonftalai ia o te tūlili ai le tō ai maniti tino I pisanga e whaingata tapua inga sio o tu malo pele whaasale le angalua ua le ngata I le paia maualunga o loa lala mapapa au tonu nuu mawhioanga ia o sio o tu malo ai whapefo I la tō o lo whafongfonga tapua I mai a tunu e mamau a inga wō mai pele ia o te whatalofa ia ma o folofatu ia o tūlanga whalupelupeina ia susunga I whawhengainga mo latu whaltua ta māma tina mātutua ta pāu mo whaleu polu whaletua matausi sa ao maunga whapai ia te nane le malosio le tu malo se ia o lava I whana witi ia o te o folofatu ma whatalofatu a malo le whalau ina ngima ia whafteitele le tapuai ave fo ile nei ava noa o te doi whapai malu tuai tapua inga se o tu malo ia ono tūlanga e pe ona moli mawina ia ilungo le ea ta wailu tato tu malo o te wha malu lo atu o te tau talfo I mo le wha aloalo ia mau wha mauti noa I lau tapua inga ia e le ai lava ni tupe al tato tu malo on wha o ngā sepe o misi o te matau le tua ia malana wha msinonga. Mo loutou silafia ia o saso le vaiaso nei ia o le a maua tuai lisi a vaenga o tatou selendi mo le whauwino tatou ploketi ia mo ainga umai le yo ia il whaso mua ia o loutou avnoa nei whangasoloane le tatou ofisa e vai le sunga I le pule ma lau whainga luenga ia e whaamatu watu ia whaamautu au tau oka ma moltu inatu I whale o loa o tau whitwhilia ia awa vaenga mna o mia mo atina ia ai tainane fo ia pili a onga le whanau ia ile NUS mo le kuatalua na tea nei pai al tatou komiti fon whawai ma lau whainga luenga whamalor ngā lue whamalor le onsa ia ele o toe ma fo ia mo se so soan ia mo o tau ia e whamalor le tapua I ma le onsa lau whionga le fonftalai pu lava nei manatu e langolango ai tu la fono le fionga I minsta o whainga palota. Iona I tu tau ai I le mai tau al nei sunga fono. Te tau ai o na pasia ma langolango ina. O te mai tau ua mafuli fina ngalo le maota e langolango tu la fono. Ia o se tu le leilea I le mai tau whafongfonga le atunu. Te tele a pesenga ia ai matua lava I le o. Ma lo fa aftai le silsila ma mau ia wase manuia o Samoa lo fionga le fonftalai sa o ta pena o te taltala no atu fa ta oto I le tai aula nei avatu ese manatu ia ai ono le mai tau tatu taimi ia o le a la fa ia kunga la fa ka oko le kas ia masina
O le mai tau ia nei tu la fono. E ei le whaatau to o lai tu spaia. E whaatau le suau. Fe mai le tala whaatau tu. E le mawhai o na utuina le suau le lei po le suau fo. I se whangu pa utuai. A wā o le mea tupu. E pā. Whangu pa utuai. Se tulou. Ia. Rau whionga whongwhtalai. O le mawhauwhaunga nā i le waenga o le tātou tūla whono peo na tātou talanoina nei. E le mawhai o na tātou e tele i o lui tau ma requirements. Ma suinga whau le tātou te mana na o mo le wha le ina ato le tāpenanga mo le si whainga pālota. Ia, a lea ua manino lava i le whaafonga le mauta ma le atunu. Ia, ua obsolete le system. Ia, it's dead end mo tātou. Ia, o le mea nai tupu, e le mawhaio na tātou tu ua tātou new requirements ma suinga whau i tono o le system lea ua obsolete. Ia, o le mea nai o no o iei. E pā haile tātou system tuaire i pe a tau mwhai e whaofi ia new requirements ma suinga fau ia tau mwhai e whai. Ia, e au fia i mana mea leo le wha maina o le lola. Tūlanga whapena. I le mai taula ia il forsanga manino a le whionga i le minister. Ia, e mwhai ona whapupu ina whapea. We have no other option. We have no choice. Ai tātou, we have to use the new system. Technically speaking, it's impossible to achieve what we want using the obsolete system. In order to meet our new requirements, maswingale tau te mana o e whai, pe o le wha mai no le lola maisi mea whapena, we have to use a new system. Ia utu le sua u fau se whangu pau fau. Ia mautinoa leo lona le lei atoa. Ia mo se te miumi. Yeah, economically speaking, it's cheaper to use a new system last for 50 years. Yeah, na ilo le whaalo tupe se system ua le toia o ngā. Yeah, o le tūlanga i le online system, o se manatu pupu lava. Yeah, o te whaaftai o le ua activate lea vaenga o le tūla fono, pe o na tūla fono lea sa iai le rua o te siva. O le nganga fo ile le tilo iai, o lea ua whawhaingo fie, ia mona i o tātou tangata i atunu e mamau, ia ona le stala mai, o lea fo ua e le ngata i lātou i atunu e mamau. Ia e whapea fo i tātou atunu i nei, whawhaingo fie ia tūlanga e pe ona iai. Ia lua, ia o se awala e wa tātou tali atuai, ia mana ia fo ina i o tātou tangata ia o loo au mau ia tunu o mamau e whaafai ngofia la lātou le stala. Ia, o i fo i e atangi ai lea lualu lumo le tomaima le anga waa waiai i tutono le tātou atunu. Ia lo ma whanau le tātou atunu. Ia pe ona tātou whaalongolongo iai le asong fua. Ia ma moli mauina fo i ia tomai fo i waiai tono le tātou official fai ngā pālota, ia i lātou o tamu whai develop ia tātou system. Ia, o le tūlanga le taimi, ia sa unua manino al komisina o whai ngā pālota. E amata ia perila, pe apasia ni tūla fono, wha mai a ia iulai. Ia ona toi alu leo le si lātou tāmilisanga, wha mai a ia oktopa. Ia i lau la fo i tautonunga, lai lava le taimi. Lava le taimi e a fo i whata moe mwha tūlanga ai la tū ngā luenga wale le wha moe. Ia, a veo tātou me te teo la tunu, we must have faith. E le mwhai un tātou wha msino ina le rumana. E tau un tātou savavali man wha tuatua. E le tala whai mai a oanga i atu le whanaunga Israel. Ma le atola au o le whengainga. E mina tau atu i le vai fo i leo Yorutana. O le folfolanga le atua, e lātou te sopo ia le vaile Yorutana, i lunga o le matutu, i le whamtalanga al tustala al tusia tala.
e mai e le mawhaina vai luaina le vai. Si vanga nā lava ua papai ma susu vai o le whanunga Israel. Mea nā laina mafua ona tau whapena se langona. Tau ona e le mwhai on tātou lua lei. Ma isi fo I mea I tu atu o le ia pe a tātou le la I luma. Ma tātou anga I luma ma ia o a fo I tūlanga e o te ilo lava mo o tautonu. Ia whatuatua I le atua. Ia ua tapena ia le office of ngā palota mal komsina. Ia I mea umalava e ono tūlai mai. Ia lau whionga whangwhitalai. Ia o nei manatu nā wale le tūlafono. Paulava le o nei fesili ia mo le tūlafono. Ia o le pe o le awha o ngā ail tātou SNPH fo I lea I le tātou network system I tātou system lea o le vaai fo I le ngai ai o le whaingofie o na monitor ma control ia incoming and outgoing traffic fo I lea ina whai o na puipuia ia a whapopola I masesi firewall ma losi o tātou officer ia ua uma le popole fo I o le mautane ia mesiole o tātou atunu. Ia ai le ngata I lea ia o se back up fo I le tātou system right alongside I le tātou ngaluenga lea. Ia ina ia offline pe down fo I system pe fo I le internet system. Ia la lava in whai on whaanga I o I le tātou system offline ina in whai ona awana I se toa. Ia lau whionga le whangwhitalai ia o se manatu pupu lea o le nei suis fono ia wasi o utu malo ia whaaftaitele mo le tātou mo le mātou amanoa so I fua mai manuia. Alo, paftai mo le saunanga sui malu. Ia me se foi o le whamoe moe le tātou tūlafunu tau whaofi. Ia me se foi le anga ilu mo le whangasolonga o tātou tūlafunu lo tau whainei e tanoina. Ia paftai mo lo sao. Ia na suasani sui ia ona leu whaonga taimi ia wā nisi whaafita au le tūmalo. Ia la ua whautuanga le sui mamalu to anga e fio le tūmalo. E tala noa ia I tūlanga whapea. Lea ia se mea o rua mal mafuta mali tūmalo. Ia pia o iai whaafita au le tono le tūmalo. A tono tātu mautofono ia o tō sirfia. Ia lo iai lava mtau putaua ma mtau pua o ngā iai tātu Fonotaga. Ia o lau nafsu aswani. Ia I le sui malu. Ia wālanga o tāua so o isa vai. Ia whapena le winga o le soaswani whale uso. Ia tūrai masui o whalata na matas. Ia whaftai na o whionga le whangwhitalai mo le awanoa. Whaleo e whoise manatu le. Nei tūmalo. Ia manatu ia ua. Mai ona saungia le. Tātou talo tarusia e tātou Fonotaga nei aso. Ia ua fo ia o whangama manatu whāli o tātou. Maota nei tai au. Nei moli le ngang whaftai. Ia moli fo le ngang whaftai lau whionga tu sai fo I malawa no tu ina mai. Ai nei tai au ia whatalo whatu I le whionga le. Tamai tai Palemene ia whape fo ia le. Sui Palemene ia mese fo ia sui malu le kapineta. Ia whape fo ia Minsta Langolango. Pe fo ia whatalo whatu le. Tai o le tuangai wa pe for sui tai ia mai se foi o sui fei pule ia fa top tu lava se manatu nei tu malo na o fionga whangwhitalai ia o le ala leo fia la ngā se leo nei tu malo la ngā o tu la fono leo tal no inga tai au nei o tu la fono tonu ale Samoa mia le mato tu malo ia tailo ia I tu malo mai sai tu malo ia tu taulanga ai whaftai le whionga le mistao e ona tu lafon ia o le wā mai mai tonua I wale mele le sa tupu I tono le matu tumalo I le tele o nisi o lo fia anga waa I le tulanga le poloketi ia petainan e le mwhai ona anga waa wai le se suitau waa a o le mea la le o ia le o whaftai le wā mai le I le tu lafono lea o le la li liu mai e la to palota
o le anga va ai foi lai tonu po kala mele wal mele fe mai e watu tai ele liu e fe mai ele fai se longa a tor futa sanga po le ia e fa tai a le watal no inga tu la fongo le mai ton e anga va ai a te lo suio lo matu tu malo ne moli anga fa tai le fionga mista ia mo tu langa le o tu langa foi le ele tu langa fa pe e o fai sina te vave tele ole tu la fono le ia a Sicilian le tu malo o tu langa le o leva no mo bia e sa Sicilia foi tele sui i la palota fai nga palota mai a ko kaunga nga fa male lola kaunga fa male lola le la wa merkula fongo fa male lola ia la fo ko e sango merkelo sui e ko e fa kergese ko e ku ku o fisili la ngetu wa fea la ko fa fo wel mele wa fea ale kai mi kong wa ngi o le wa mai kong wa ka o lo fa fo wa o kelo finga palo ko le ngi sa i me ko po ya si le fia la e kelo sui ka va kelo palo ko fa le nga ngai kong o le o finga palo ma fo cha ma fo mo le lola kelo ka ka o palo ko fa lua fa nga mai ya swa fo e o mali liu ia po malanga ia ku mabau me nga le sa ku pure ile kulanga o fainga palo ka ma fu ma le lola le fa ma pe la ngo lango inga ile kula fongo le fa ma lola inga ia ka ku ka alo mai kongo fainga palo pa pe nga pa wale ole o se au penga po se me fainga luenga au ku ole ale fionga ko misinga male officer fa lango ye la ko ngal ngar ke me fai finga paloka o le lola paloka inga ia mama ye ma fa moku ye or kulanga foi le sa ngo me ye ke long si sui foi po manga ko foi fa aria il kulanga le o le o te fautuei don sui mamalu sa uta o le mele le nga i sa no nga sui sa no sa la tato tu la fon to fa ofi ai tatia le fiona le mista o ie tonu na la tali foi tau pa il mota vele te so sone tu sui malu ya so fina ngalo fai tu malo o wale tatu la fon to fa ofi ro mo mia ya fa tailo fiona puli fautuanga ya e moni ya pe so loanga langonda ya pe on fa li tu langa na o le tu langa foi le e o ia fa pemba e o ia fai pule e o piki mai ia tangata palota ia o la u kat ko nga ye nga kulanga ele o fa pe o fa kali mai nga kasi o aku ia ka konge piki mai le ai o finga nga lo ai o nga ka le fio mai le skala ma le fio mai palok ai ala nga mai ka ia le o fo su e piki mai nga ka al me ia le o ka ko for kula fo nga ia ka fia inga ia o ngai ko pikia mai ka ngaka ia wal me nga le kele inga nga uma fainga paloka ia nga I fam singoka o nga ola ka soli kula fongo e o se o so nga manga ku ye kulanga le e o kulanga foi ile kulanga ile ka le lava ka penga ole officer kom singa mare fiso balude ile kulanga ile fa fo winga lo lola mar kulanga le ole system fo le o mai onga e lo kar ko ngai ele ke I fo le kula fo le ele fionga kom singa male officer onga wa ba fo sia wa lava ka penga ia wa lava ka penga le officer kulanga le wa ole me mongia ia e pe an mo le ku fo le si ka woi ile si ku ele fa pe la ka mo lo ka wala fa yo so lo ka ya le ai e fo le lei ma ka penga le lei fa ko fa kingo ela ele e ma penga o mar ku langa le wa le ka penga ye kom singa ye ma le official ku langa le inga ia le lei ako koa ia ku langa ka ko finga paloka ia o le ku langa fo ile pe o fula lola o ka kai paloka mai fa ia e lo ko ngare wa le fa pe o le fingu melai se laugors fulu ma dia lo fa sui ma se to la no ele fiona mista ngalang te
Si ia me sau so so no mista. Sa mga ko o ke le whaavlawe a e si le lo whaavlawe. O le kako kula fongo le o suinga o le afia si kako ka vale lo fionga le sui miska vakul pa yo mauta mal fa fongo le tunu. Au ke roa e se feifo ia lo fina ngalonga inga e se au mai le kula fongo le ke a kungaluai. On kakalangoi la ia e whengo fie lava o wakia umarga ko kaimi. Ai pawal me pe ke yo e suira fio ka va ko ke o mai pe de suia ko system e mal fa lo mele ia se tu le mesuio fala tu mo tu tai au na sa va pesi mai an e ili fa opunga le sui malu ni fela matanga ha pe kilingi le lola langa pa lo kam ka fioki ele ya se so tato le mana kilingi le lola a sa unonga le va pe pa lo ka fioki fa marulu ko kaunga vese a fai nga kisi le fia nga kan fioki a pa lo taluai o ka la ka menga fa mongyang tanga le lo fa fo mai la to lo fa nga luenga mai sa fai le ni tau tu man fa lo fa fa ia fa tai mo le so so di su maru ia la ngale sa e ta o tu langa le plase le sa o lo sa nga lo fio ngal sui ia lo fio ngal fo talai ia e la ngol be sa o falongo ia i tulanga o whinga palo mo mua o le tulanga na langa sa langa fia lau fionga sui malu e le taria mea falongo na o mea na wa aitino ia tau tuana ma lau fionga ia saunoanga e whapenana whamanino tula me lau fionga sui ia lau fionga whuftalai ia o te whamoni le saunoanga le fionga mi start e tulanga lea ia whapupua tula se manatu nei tu malo wa langa o le wa tatu taloi na ia fa fo ma bea ia o so la langona o te langona o inga tu langa o le fa fo le lola fa fo ia le system le la fa ngange ia pe o ka ko kalonge ia lola fo system fo ka vale fo ka pala ka fo me uma ia ka fa fo wa nganga le pe nganga ia nganga fa ngale le ale insinia fika vale mechanic o le lako mechanic ambaile Amerika pala i kor ka vale honga le so paru fa alu suki ya e fa inga alu ai le umi an mera nga le o ke long long oil kulanga le inga ia suit finga o le system fole fa ia ka ko finga palo ka ia wanga i koe kupula mai ia kulanga ia ne nga fa lia ngi sui e wai o le kulanga nga ia pe o so mga ku nga i lo fionga i fong talai alo ka le o koe se mga ku o le ngai sui ia e pe o nei sa noi nei fa fita o le tumalo ia moni lo sa ndanga ia e pawale langa le wangi nga lung le ia le tulanga i fale i le nei tumalo i lung la ofisa autu ia ambul mole de se fa ringa ia ele o se fale e o ninga ele tumalo de o fale o ne felela ia e pula felela la to fale ia pe fi fatau pe le ai ia o tulanga na ia o tulanga ia o tatou tumalo le o la so longa le ia me uma o to te pole o le ai e tatou ia tai i kar ka ko ofisa e lo suia se simbe ka ko ia o la ia ka ia pe o so ngaku nga e fale ku ka ko kanga ni ka ia ma ia ka ko ma ia ma fa lor fa tai ia malo faftai mole saudanga ia mesi lewa angelo finalo ia mesi fo lo so soni moltato tu la fonto fa ofi ia malo wa faftai ia wa matawatu wa ma saunole tatu mauta telefone o ministero lango ia oi ia se tu lai mai le ia fa malo tu sui o analofi numero 2 numero 3 ia tu lai mai lo fionga sui malo Yo e la ofiongai. Wa. Tula ya tulava ile ava mal falalo. Ngangal faftai. Mo le ava no le nei tu malo no usunga fono. Ya se ava tu fo se motunga afa. Ya awale le tatu tu la fono teu taule. Fainga palota ia pe ona lumamu nei mota. Au tele i toe tāna i tu au, pe toe teilia tu la whana. Au ātua au mafua malu.
O lea ua mai au na e susu i le whaasolo, ma e whawhatu le titi. A wana u whatu lima. O lea foi ua mai au na e whana leu, ma o e whaafuata foi le tau le tua, a wale whaafenga iai o le tua ma o na tangata, i ia le tua whaafutai. A ua o se langona i le reitu la o le aso. Ina ua tātou tala noa ina le nei vaenga o le tūla fono. Mai whape atu me le anganga o le whaaloalo. E lango ina le nei tūmalo. Ma le nei isu ngā fono swinga. E lua vaenga tutua, lua vaenga tāua. O lo whape nā o na whamatalaina mai i le tātou tūla fono. Ai aunga lava i le mea tasi o le resitala. Mumua, o ala whamaumaunga po le new system. O ala whamaumaunga fau tā sialo na tāua. Malona aunga au tū le accuracy. O le sao ato atoa o whamaumaunga tangata palota. O le mea le langolango i nai le ato fuli atoa o le ala whamaumaunga tuai. E pe o na tātou anga i mai ai i le lua se fulu tau sanga taluai ia e pe o na maua. O i e iai le pui ngā malu au tautu wha maunga. O nei iai le mea na tupu mai o te tautala mo le wha maoni i vaenga tau sanga lua whainga palota ia o nga lue ai le whainga whapalota. E i vaenga na tupuai. E le lau taltanunga o i lesi vaenga ua fō i ai nei whawhitau lia. E iai are tangata ua sui whai. A wā fō i teimi le ele i meisea. Ele i whaitai tō lua ele i whai ainga. Matai. Ai meisea. Le tau sa ili atu i leata. E matua i e sea fōringa i e. Ma fōringa o lo i leata. Ma fōringa o le tangata. Ia ona apa lea i le leisi vaenga. E wha mauti no ai. O vaenga i. E ai lo tali tonunga. Ua mānei ai. Ma ua tala fitau i ai. Ia le nei suinga. O le wha o ngā ina o seisi ala. Wha maunga fōu. Po le kako new system. O le vaenga lo nulua. O le online registrations, e lua vaenga o le ta i ele mawhauwhau. Ua whaingo fia ai o na whaatino le le sitalaina o tangata e fia palota. Ai mesa, tātou atunu o lala ma papa au e whafo. O le whaingo fia. E whapea fo i tonu tātou atunu. A tātou mai tau I e fo i whatia o sola I la tau sanga o tuana I atu. I le vai taimi uti no ua tau whaamutaina I le resitala ino o tangata palota. O ine tātou mai tau ina ai le lolofi I le taimi muli. Ia, ona o mawhauwhau ai o tangata tātou. Tulou. E pea o le taimi muli. Ai o lo manatu. O leisi lea a wala ua whaaffaingo fie ma vave. Ia ona whātau nuina, ia le lesi talaina o tangata, ia wanga waa mo whainga palota. Ma le lona lua, o le whainga ua tātou wāmana I ai, nei o tātou tangata, o loo whapena ona ai tau malele, ma tau tua apa mai si o tātou au tunu, ma sa saa mai le tamau ainga, ia awa lava le atina ino, o le anganga lea, o le amana ia o le latou tautua. Ai I le whaatinoina o le latou le stala, ua maua le awala whaingo fia. Iwi lava ina ua ta oto, ia lea whainga whaavae pe o na iai, tausanga ua sola, latou whainga palota. A o lea ua tatala atu le malosianga,
ma le whaasoa. Ia I nai tau tai o tātou tangata lo whapena na la lampapa au ia tunu I whafo. Ia pau au le whautuanga. Pengat whangtalai, e mo se avanoa. Mari lau whenga suma malu se I tuatu le avanoa le. Ia, o le Ele ale. ia se whalavelave o tu sa mau le laula le moenga. Ia nei mea I fia whaamalamalama le sui. Ona o le whai mai o maua I le avanoa I tatala atu I tangata I whafo. O le ana tatala le avanoa I whafo. Ai awhiwhi o mai la e le stala I nei ma pālota. I le whapea pasia tu la fono le nei na whapele o le amo. O le ana tatala. Tu langa foi le vaenga sku tolu vaenga lua. Le foi sa tatala I le stala mai o tatu tangata I whafo. O le system le o le ana iei o mai le interneti. Ai pe o polenga suilanga le usau noa o le a tatala mai tangata. Le ai, o le ana tatala le tatu malu le atunu I whafo. E awhiwhi o maila, e o maila e le stala I nei tu malo ma iei le tatu whainga palot. I le whapea na te ena. E taun whasa o isau noanga le sui malu. Whamune mole lau whionga whangtalai. Ia, te sama male. Whangtalai. Tula mai lau whenga mistao. Alma tel. E o me fo I fa malam. Sa tatala ai le tatala atoa. Sa tatala mo na o I lātou o lo o afio I whafo I ngā ruenga wha malo. Ia me se fo I ngā ruenga wha tamaiti a onga. Ia le ala sa alu la onga le fionga le whaipule. Le o tatala. Ia mo I lātou e mana o e pālota. Ia ma le stala. Ai wha maunia mai nei Samoa. Ia peo le whasa onga le lau fionga nei te ua. Se. Ia, talpo maua mai sui malu. Le ai. Mai maunga soaswane le mista. O le vaenga su tolu a whitau le vaenga lua. O le vaenga su tolu. O le asa tatala e le stala mai maa palai mai internet. Po ilunga le sotainga. I le komisina o whainga palota. Lua. O le asa whiwhio mai fwoi malu o le atunui. E o mai I whafu atu Samoa. E o mai le stala palota. E le whapela na tāpuni ai le awhiwhio mai le atunui. I whafu atu. Le asa tatala. E pe o le ia tonu tu la fono le a luota siwa family mole. O le ai le atuanga atotoa pe asau noa minsta. Ia e whapura tili tulanga le malvai liu le taua fo e whau I la vea. Ia e taua fo e whamanatu le minsta. Ia a le a tati atu le whionga minsta e whamanino a tili tulanga le. Situlai mai lau whionga le. Sui malu e whawalo sau no. Whaftai rau whionga talai. Ia. Whaingo fia le vaenga pe sa tau muli muli atu ai se langona. O le upu na o whaungaina, whaingo fie. Whaingo fie o na whaatino mai le stala o e o le whina ngalo. Le a vea ma le tangata palota. Ia le stala. Pia o le aungane o le whamanino atile ai ia se langona la tau muli muli atu. Ia, e le o se tau matau a o le langona le na. E fua sa unua la whionga le minsta. O le anganga tonu na, o le winga na, o le talatala. Ua anga waa le stala o we sa a onga fa pe foi me fa inga luenga o no mau sa mo. O inale sa anga e tuai ua tala atu la itua. Ia le anganga o fa mo pe ona tau ava tuai le anganga o le faingo fi. Ia ona le stala mai e tatu tangata. Ia le anganga o fa fitai pe ona tau avatu sina fautuanga o le security o le kako system. Access e tangata ia o inae a fi ai, ia tātou whamaumanga ia pe ona mauai, saunanga fuerta hau sola. Ia, ona I vaenga ia pe ona tuatu luma le tātou mautafono, ia e lango inai, ia le tātou tula fono te uteu whainga pānota, ia e pe ona lumamia nei whaftai. Tele lau whenga whaftalai, ia whaftai fo I mole. Whafonfonga mai a sio mātou tumalo, ia I le tātou leo, ia ua umana whaali luma le tātou mautafono, malenganga le whaalalo whaftai. Alo, sau noa I lau whionga le. Suwa malu, o ana lofi numero tolu, ia whaftai mo lau whasoa, pa se fwoi tu alalo, ia mo le whaale a tili, o le tātou tula whantou whaofi. Ia, leo mai tau atu le, ia whaau mea ia, ana lofi numero lua, ia ona, ana lofi numero tasi, ia na so mai lea ma ngā ngai whamonga numero lua. Malo whaftai, lawa whionga le whangaftalai, mo lawa mnoa.
O te tula ia I le ava ma le whaloalo le nei vaenga le aso. Mau whātulou le paia le mauka. Mau whakalofa le paia ma walunga ngai aso le afio le awawhionga le whangtalai. Le afio le kamai kai Palemene ma le kāpeneta. Paia ma walunga le sui Palemene. Whapea foi le sui whangtalai. Minsta lango. Ia whapea foi le taitai o le nai tu. Ia ma le sui taitai ma le malu o sui le Palemene. Fatalofa foi paia ma walunga I tanga venga le malo. Ia tanga venga tu moti. Ia fatalofa foi paia o le atunu fa mai Samoa ia ai mai se foi atunu mau. Le fangaloina foi fatalofa ila malo le malo. Ran masiofo ia fa pe foi sui o fono sui tofia. Mal fartua ia ai mai se le fio le famsinsili. Le whionga presidente, malu ori whamsnonga. Ia mai se le tanga venga. Le ngalo foi le whatalofa I paia maawalunga le au whainga venga tofi o le tua. I so se whata whaitaulanga I tono si o tātou atunu. Ai, o se leo le nei tu malo e wha I laua whionga le whangu whitalai. E le umi ase manatu. O wai tari tonu le anganga ma le wha moe. Wa tolu nei aso le wha moe ma le ilo ina o le nei tu la fone teu o le whainga palota. E fia moli le nganga le whawhitai le whionga le minsta. Ma le whionga le komsina ma la tomtanga le venga. Ma lo ta pena. O le nganga le nei sui. Ma tu ai o whawhitai. Whawhitai le ta pena ina o le nei wha moe. O le nganga le nei tu malo e ioi. Ma lango ina le wha moe. O iai le whionga le minsta male mtanga le venga. Le nganga mawalunga whawhitai ta pena. Whawhitai sa ili. Le ala a whaatino le nei wha moe. Ia wā le anga I luma o Samoa mo le tau al manga o le tātua tunu. O le tūlanga mawalunga. Ia o le tele whawhitauli ma lui tau. A le tatalo I lawa whionga le minsta. O le tele o lui tau ma whawhitauli ma whautuanga le lewa watu. Ia e whautu ai lawa whionga. Ia malo le mtanga le venga. O se la ngona fo na nei tu maloa ana alofi no metas. A wa le nganga mawalunga. Ia e pei ona sauno te mai tai Palemene. I suinga ia I tabatuai ma tabare fou. Pa wa le nganga le tu malo nei. Po le ar to inga tabare. Pa wa me ia fou. Ia fou tabale. No winga. Na wa whionga le minsta. O te msalo la wa whionga le tabale le o tabare fou. Malma malu ala mtanga le venga. A whaila e alu tau al manga o le whainga palota e pāpa. Oila tua ia. Ata le tū la. Whanoa noa le tū nei. Ai tua ia le whainga malo. O le tatalo le tū malo. Ta pena lei. Aua nei iai se whawhita au le tū lai mai. Awari tai me pe ma pai pa e toi tu me tu le disi ala o le ala lea ia ma le la fiona su malu la le tu la me su o sat peche aftai ia sa ang longa ma le to el sa no nga su malu su foi le leila na to fam la na flaf ai si vai nga le fa pe mai o le afi fiel nei tu pa si me fa le tono tato system ele se nga fa pe na lo fio langa a fia tato system e a fia uma tato e le fa pe a fia na le tūle la a fia uma tato pe la nganga na le fa ngautu pe o le fe me a la avta vale le mista fa to ina la avta vale le mista fa le tato pa o le pa ya mana fa lo fio Nga fong telai fa sa ina time ia sa no se stringa ta vale a o polenga na su vai mongo a mai ngele electric car fai tau se lau afe le tau. O le nganga na le sa fai atu le system. O le tau ngata o tupe alu ai. Mai fea tupe tongi ele electric car le we mana oe. Pe le nganga na fa lau le fa sa o isa nuanga. O le pe mana o le sui ele fa alu tupe. Hal polenga. A puti o tatu tupe. A mai se ta vale tal fea ngai. I ta mau ainga lo isa tatu. Ele mana mi se me expensive te mili nei. I me le nganga fa lau le. so ne atu sui ma manu fa ula vea ia o ngona la vol suia
Ia o launga foi whafono. Ia ai e leo lo ia ele to wha ma whaututanga loto le minsta ma le ofisa o tato whenga palota. Ia lau whenga sui mamaru. Ia pi sa fo sui o sat paitea. O e tawa fua le tu ana e launga sa o ai. Ia se toi tu lai mai. Alo whaptai. Whaptai ia mo whawila vea foi nei vaenga i le launga ana numetasi. Ile ei sea nganga e telen tupe alu ia mea. Wau tele o whea tu whatau stavale la poa. Ia, olo wa ma tu pole alto inga stavale. A whatau stavale lai tite lai tupe alu ai. A le nganga maro, ia fau stavale. Ia fau stavale malanga ai. Ia le ala na. Ao le tu malonde, e ava mfalo alo. E se be te pole ai, sa unoanga mfai la vea. A le nganga maulunga. Ia soi le whainga palot. A wasi mo na i Samoa mo atai au. Ia na se tala fatu tu se len fai atu. I la tavale. Ia e tu lo wa fionga al minsta. Ia wa te lo o la wa fionga le fa foia nei tu lang. Ia le nganga mo lungo nei tu malo. Ia o wa nei ai se fa le tonu o nei fa mo mo. Ai matu ai lango ina nei fa mo mo. El nei tu malo. Ia fingalo wa ia nei ia le tatu fa nga malo. Ma le nganga fa lo fa tai. Aftai. Malo, aftai mo sa fo sui maru. Ia ngai fo maunga numero 2 lo avanone. Whafkai lau whionga i le whungawhikalai mo le makua vangoa. Ia, mangaku fōi ua vela le whala le mauka. Ai, kaukala fōi le awa ma le whaaloalo. Ia fōi onga māku whakalo whaku i kūlanga aloa ia. I le whio lau whionga i le whungawhikalai. Ia, ai ki ngangi fōi le sui whungawhikalai. Kalo whaku fōi le whio lau whionga ka mai kai Palemene. Sui Palemene ma le senga ka pengeka. Ia ki ngangi fōi o ngei kū yung kūlanga whaalupe. A le whio lau whionga kai kai o le kua ngai le sui kai kai. Ia, ai ki ngangi fōi o le maabe ese o ngai kū ngei vaenga le aso. Langi soifua, langi makafi. Awan ngei aso ma le whaamoe moe ka kou Palemene. Ma kou whakalo whaku fōi le whio lau whionga i lau malu le malo Samoa ma lau masiofo. Ia, ai ale sui el fongo, sui kofia ma lau wharkua. Lau whionga le whaamasingo sili, ma malu le whaamasingonga. Ai a Samoa yung kulanga whaalupe. A lele wa kiki kongoa i kia whaungei o le malai o le whiringa afa. Malka ngā mamangu wa Samoa e ala i sui kai kasi o i kumalo. Leo ka kou lau rua fisir whai ngei vaenga o le aso. Ma kou mangaku la e lea koe ka iu kuma ausa ma kou whamakalanga pe koe alo le o ngā sami loko. Ai pai loa i le si or kuia kua awale aso mal whamoe moe. A o le kula fongo kau whaofi o lele ua ka oko ngei runga lau lau a fongo. Ma kou mangaku le amakaku sa ma kou whamakalanga i le lola paloka. Ioe makarikongu ngei usu ngā fongo. Sko whawha alualu ala o whionga le miska. Ai ke ngangi fōi. Lau whionga le ofisili ma le official whai ngā paloka. Ke kaukala lava i le awa ma le whaalualo i lo lava i kumalo. E o mai le whai ngā paloka le ngofua ingani. E le i ave e sea e ua maali liu. E o malanga i whafo o ngofo mauai. Pe o le ala lea e lango i ngā i ngei sui. Se lola fou, au se suinga fou. O ngā o le ke leo le a whainga o le ngei kumalo. O ngā olo o iaikanga ka ese i whaleaka. Maisi i kumalo ngei, olo paloka i ngei kumalo. O le ala ngā. E ala inga mākou lango inga. Le whamamā o le lola o le whainga paloka. Si vaenga mua lea lua. Le si kala inga o lola paloka. Ka kalo le anganga ma le whaaloalo i lau whionga le mingiska ma le ofisa. A whaau. Maua se awa ngoa o le ofisa a wangu ka ikasi. Alala whanga mai kumalo i kumalo. Ma kou kele a wai i whongu whaawai. O ngai le malama uma sui o whongu whaawai. I ngu ue o mai i ka ngako o ngu ka ikasi. O le ala lea ma kou ke kakalo ai. E ape a kofu le ngu ore i kumalo ma le aso.
whaangasolo ai whaamoemoe leo leskalanginga o marsuinga lola paloka. Longa lua, ka kauanga o sa mākou kualalu, o sa mākou apa le mau, i lau fionga i le mingiska. I le whaingo fie, ni ngā luenga o le awhianga ingei ma le ofisa ma lau fionga. Ai mākou ki kakalo fo i ma le anganga maulalo. Ia lava le au whainga luenga whakingo inga le whamoe lea mongu i kua. O le longa lua, o le skala mai o kanka mai fafo. Pele ma whainga whaise whainga e a makai i le fast food 5 kausanga nga ilunga. E kaunga a makai, le ngei whamoe. Wa a fua ia i le lua fulkasi. Ia, peiang ka koiloa nge vai kau. E le whaingo fie. A whaalongolongo fo i le saunguanga ar kako moka. O kualalo. O ki mainga. O ngā ua lafu aku i lau fionga man makanga luenga. Mako mga kureo la longa nga. O ringe i kumalo. Whaaleo ai le nganga langolango inga o kula fongo. Inga ia malu, ma puipuia, mea ko kingo. A walfa moe o rumanga ingi. Lau fionga mingiska, ia pei anga whaakusa isi o kawale. Kuai mal kawale fau. Ka kou malamalama leia a koe li per kawale kuai e alma pe. Pe lua masinga, kon masinga koe pe. A whaalu singa se lengi whakau esi kawale fau pe o ngā nginga i saunga isi. Umi fo i on ka kou whaonga. A whaiwa ka kou whakua inga alo ma whangau. Ngā lako a fua inga ngei whamoe le system phone ngei. Aver ka kou lango mar ka kou whaukua. Mar ka kou whamalo siau. Ia kau i mangu le whamoe ka kou whainga malo. La ma kou kala le ava mar whaaloalo. La o fionga le whongwhakalai. Paulea sa ma kou kuala. To, tai. O le sao foi leo ni ngei ku malo ngā ngai fo maunga lua. Whawhiroa ia kuai le sunga i whawhengainga. Ia, ai ki ngangi fo ima malo ni ngei ku malo. Sunga i le whawhengainga ia arsanga o loo. Si ngase ia kungu mau. Ia, le kua purpure kele koe wha. Fo isia le malo si o lau sunga. Ia o se sao leo ni ngei ku malo e whangaki a koe awarka ko kura fongo ka uko ngel mame. Ia, manguia ka ko fongkanga. Alo, ta ngoa, waptei le sui malu. Ia mo le sauranga, ma le whala ai au ko e wata to tula futo whaofi. Ia, whale alili numero 2, roa wanoa ne. Ia, waptei rawa whionga le whongwhetarai mo le awanoa. Ia, e whai e tuai fo ese langonga ngei ku malo. Ia, awa fo i te kako la whongkau whaofi peo ngai ngei. Ia, e whatalo whatuai rawa whionga le whongwhekalai. Alofa foi lau fionga de tamatai Palemene, sui Palemene. Ya, whapea foi de senga iari makanaika i mingiska. Alofa foi de senga o mingiska rangolanga. Whapea foi de kua le vai de lau fionga de taitai le tuangai. Ya me se foi sui kaikai. Pea foi a sui malu mo le Palemene. Alofa foi lau fionga de sunga le whai lau tusi malau soa tau. Me sen mkanga duenga. Kano whakfoi i whaulunga o kangaruenga kumaoki, ia me se foi mi kangaruenga ka ko malo, ia me se foi Samoa o poko, ia e mori mawinga li, ia li ngei aso man ka ko whongkanga, ia me se foi li whawhongfonga mai, Samoa e li ngaka i Samoa ngei, ia au i kui fia o le lalolangi. Ia rawa whionga le whongwhekalai, ia e whakaro whakfoi se ku malo lo ka po mai ya e le fio la ngafa ma la longo fo ku la fali ya ma de kawanga ss ya fali alili ya bayange lo ku malo paloka mai sarangi sa kere sa po ku la ya masingeu ya pa io ka ko fale lua o le ale o ya se fa maklanga ka lo fa fo ile pa io la fa ngabenga kofia de kua so se whakawhai kaulanga i Kongo le kumalo, i le sua lau sunga li to ina whaton, ia po lau whionga fwoi le sui kai whongo le kare sia i whakasa, ia marol soifua manuia, marol lange ma, ia manuia fwoi lau whainga whaamaki o lo whenga iai,
ia i le ngai aso. Na ua fionga le whekalai, ia e kula ia maleava, male whaaloalo. O ngol kālua i o kako kula fongo pe i o ngā kako whaanga solo ngikai, ia e makua lango inga lava i ngai kumalo. Mole a koe le nganga whawhikai kele, ia e laua fionga i le mieskao, e uinga le kula fongo, ia whapea fo i le fionga le komisinga ma le malo mkanga luenga, ko sai masi ko whawai, ia ua mawhai e o ngā koe lau di liu le ngai kula fongo, inga ia mawhai o ngā koe whaafou ka ko lola paloka. Ko le mangako ngai kumalo, ia ua leva o ngā kakau o ngā whaia ngai kulanga. Inga ua o tau ngai de pai inga ngai. Ia mua maka foi le lola. Ia kua kele o sui kauwa, ia e mese foi ia ka kapaloka, ia kele ngā waku ia i ngu kai kasi o le kako aku ngu. Ele au fika iai pea ma se ongo sfulu fixful pasenge fare alil. A le lesi kol sfulu pasenge ia nga ia kui ia i ngu kai kasi o le kako aku ngu. O le ala lea o se mga ua kakau ai maongo mea o ngā koe whafou le kako lola paloka pe o ngā iei. Ia me se fo ia e lango inga fo e lo ngei sui e sfongo ia le skala mai. Ia o ngisi fo i o le mamalu o le akungu o lalam papa au i akungu e mau. Ia mai fo so la kou sao. Ia wa fo i ngei wha moe pe o ngai ei ia le kako whainga maro. Ngei vai kaimi. Ia o le kasi o paua se whaukuanga. Ina ua whiau ngai le. E miska e mai sen ka ngaruenga. Ia o le kualaloa ia lava le whakakanuanga. Ia aua fo ingi whiungo fie le ofisa, ia fio ki kua, ia mese ama koi kua, inga ia whai o ngale skala mai ka ngaka o lo ngofo mau kongo li kumalo, ia mangu kai kas. O lo awa ngofo ia fongo whaavai, ia mga omia sosoang, ia e au ngofia, ia le pulisili male, au whai ngaluenga fo e ngei kumalo, ia sosoang i fo e mga ngaluenga, ia wa fo e ko piko la au, ia awa inga ia whaafai ngofia le skala mai inga, o sui fo ia e mei se ia le malo lau paloka mai ngui kua. Ia a kulanga uma pe o ngā saungoa ia ingi se o sui mamaru, o le kako panmengi ngei, ia le kele fo i o whaukuanga maku alalo, ia a kongo fo i walawa ka oso ai le sao, o lau alawa fionga man mkanga luenga, ia e au fo ia i le ngei kumalo, i se ku alalo fo i mafisosoanga, ia wa fo i le whauwhauingo le kako kula fongo, ai o kulanga uma le kako kula fongo pe ngai ngei, ia mkua lango inga lava ngei kumalo, lau fionga le fongo whekalai, ia le ngase mangako ngei kumalo, ngei ke ua mai ange ngei kula fongo, ia li se mangako whare ariri i le kako kula fongo pe ngai ngei, ia ai mangu ia kele, ia le kako usunga fongo, mangu ia lau fionga le fongo whekalai, mangu ia lau fionga le kamaikai Palemene, ia me se sui maru umo ngei Palemene, ia whaftai mo le avanoa. Alo, whaftai, maro lawa sau noa, tai fo i mole so soani tatu tula fonto whaofi, me se fo sao li tu malo, malo whaftai, ia turai mai sanganga le wha, ia maulu avanoa. Whaftai, tai rau fionga le fonga whatalai, mo le avanoa le nei tu malo, ia e tāua tele teimi, sa umna tua i le nei tūlao le aso, ina ia tuule avanoa i le la i tū o le tātou mat. Whaftai whawhilo i atu, le nganga maulalo ni malu o le mota, fiola o fionga li, mai tai Palemene, sui Palemene e mise la fio minsta o le kabineta. Whawhilo i fo i le la i tū o le malu le fiole, te tai tua ngai a whape fo sui te tai, e su fo i ma apa aolo malu o sui usfono, a whilo e fo i le ofisa o le fono e peona ia i le tātou whengai i le nei aso, whape fo na whawhilo ai i le malu o ulu matanga ruenga, malo e peona tātou ia i le nei aso.
Ua mai o na pai o funua lu tātou tae au ma le aso le nei. Saunoanga ma le tātou sotanga ma le tātou tapa au langi. I le teimi wa sola ila wa fionga ele. Fonga o le tātou. Mauta. Ai mnatua de nei tu la tau na yesi sao o le nei tu malo tu sai ma le. Tu la fono tau fa ofi. O ia le nei mai tau. A sianga fia pe ya to ya o sui mulmuli. O le no fanga le nei ma le tu o mota. Ia na so lo le ma te ta le tuanga. Le ala o la talata lunga. Wa le wa. O tulanga le pe ona yele ni yaso. Fa filo etu le matu tu malo. Fa tai ta po. A fio a inga. Fio ta malo sina. Su alo mali toa. E fa utanga lua tua mrunga tala. Fa tai mo ta po inga. O te fa malo fo in fa tai ta po inga. La whaingaru ngā tutofi tonu o lo tātou I tū malo. Ia ai meise le tapo I ngā whalitua matausi. Ia malu o lo tātou I tū malo. Wha malo whawhtai le tāpua. Ai se whaise sao o lo tātou tū malo mo le nei wha moe moe. Lo whionga te whongtalai. Ngō nāri fia ina ua whanonglongo I amata mai I le amatanga I le asong fua. Se yo o mai le ne yaso. Felafalo fo inga mafina ngalo wa faalia le maota e winga le nei tu la fono. A ilo ura sui. A ova ai I tūranga e pe ona iei le wha moe le klininga o le tātou lola. A ia to e whai le mea fau. Pei ona a fia I saunoanga ma talenga o le nei yaso. Ma le nei vai aso. Ia e tau whanono la I titi lo sui. Wa pea au wa ai le lola lo mato I tū malo. O le to telefo I la tū nai tangata. E watu nuu tua oi. Sa li watu la tū palota. Ia ona ia awala sa ma sani ai. Ona natu na ia langolongoina. Sui tau wa. Ai a fai a fata nu nei le vaenga le o le toe kiriaina le tatou lola o lona winga o fai ta wa lona winga le la watu e malisi kuata o palota ai e wi ai le ia ai o lo to tele wa lava le mafutanga ma le tu malo o te toe sa wai fo ilisi pa inga ai lo fionga le fongtalai e matua lango ina te fufuanga o iai le tātou fufuanga e pei ona iaia le tātou paulava se vaenga o te natu e fautua ina po le ase tō whae le minsta o e anga ia le tūla fono ona o lea na tā ua fo I inisio sui o le mota ia o lo o iai se tasi o tātou tūla fono e pei o le National ID, le muli mai. I le whatalanoina o lea vaenga. E se lon te tāua. O lo o muli ta ia, ai inga e se le matango fie. E whaonga ai le ingoa mua. Le ingoa e tāua, o sua whai tāua. Whaonga mai e ina. Ai a tātou o mai nei I le fuafuanga o fuafua nei. Ia, salo e to te le ai whaonga ia. Swafa matai. Ne I white nai, tātou National ID, ma le whaenga e peo na iei le tātou lola palota, mō ngā ruenga. Whapere se la ngona nei tū malo. E iei so nā whaina, ai whaao ngā, le te lofoi o to te le ai, whaingita ia e se maua swafa masani. O la ana papatiso ai ma I tonu o pepa whanau. Ia ese sua folo o whaonga. Ina ia whaiona whaonga le nā vaenga. Ma manu o lele I whatauina tātou tāwale fau. Ina ia mawhaiona o na whaonga le nā.
whaingofia i lea o na tātou ngā lue tasi ai lava lea o le National ID o mai fo i le lola palota. Tala whea ngai a lea, na le to iai fo i lea o seisi whea tūna inga, sila whia i o tangata. E leo se whātau anga vale i mamalu ma le whaea a inga i suafa mutai. Ai o tūranga ina ia whaingofia o na whātau nuina a wala whaona pōnei. E whaingofia ai ia whea tūna inga. Ai o le atu ngondunga o le tōtele, o le mota, o le taimi. Ai o nei tū malo, o te mnatu e esele lau fia, talu sia foi. Ai whaumi lai titi atu. Sfubanu masina le fufuanga, ai le inisi e toi suia. O le mota ale nei e suiai, a watuai, tu atu mo le si foi. Ia matolotolo o tuai le tātou pae inga. Toi whao popo se si lima tausanga o tātou pae inga. Se ia mai ale. Se mai o na tāpenga. A uma o na tāpenga. Whai se whaataita inga mo lesi ono masina. Ia, ai whaasolo whapena. O le langona na e atu ngalu teleo ai olo toi ina. I tātu sia ai wha atua, wai reise mea whai aturua ma le lei, whai whaataitai lea. Ia, se io aina pasia ato toa. Ia, a o whapena ona ia le ala le o ieise atu ngaru o nei tumaro i tūranga e pe ona iai tapenganga. Ai o te whaafitai, te fionga i minista, o te waia ma le anganga fia, le sangi fia o le komisina o whainga pālota, ia whaapera lātou mtanga aruenga. Iai lo matu te tununga o lava tāpenga. Fofuanga e pe ona iai e wha moe masela ngona. E whawhia inai le maota ma tātou whainga malo. O natu le nei tuaso lau fionga te whongaftalai. Le whaafuoroi sa mātou whamtalanga. Nei aso ono fofoia tātou teim. Ai talisapaia ma le fia e nei tu malo. Le fuafuanga e pe ona iei le suinga o le tātou whainga. Ana paulisi tātou sanga e tu inatu. Ia pe a mata mua pe a palota mai ia na i o tātou a inga i fafo. A mata ana o ngata na whana nau Samoa. Mo le taimi. Ia i fole tātou manatu. E sui whatasi le taimi le tasi. Ia pe ano tātou malama nei vai tau. To tele atu. O tātou watunu o au mau i fafo. Na ilo tātou e te tonu i nei, a maua maisina se furuafe a matai, ian whaso soro lea se ia o a ina ausia, le numera o lo iei nei, ia tātou watunu, ia tunu i whafo e pe ona. Ia o se vai inga lea lau fionga te whangaftalai o le nei tū malo, ia muia fo whanga o toi o le nei as, soi fua. Tai, alo, waftai. Ia, isi tu e baile, sui manu mai rei pata, tu pailaro? Ia, aftai mo le avanoa lau fionga te whangaftalai. Anga i le ana o whaalonga atu ua whai mei tō whinga e le sui mamalu se i mai atu nei. Tālo atu ma le anganga whaaloalo. Se avanoa si whai se leo le nei tu malo e le umifoi. Ai mana ia le tambua le fionga te tai le tuanga i le aso atai au. Ma le anganga whaaloalo. Na o fionga te whangaftalai. Ia e mua na whaatalo whātui. Lea tāla ngā toa i le fio mai o le fionga i le tai lo tātou malo, e foi fionga i Minsta, ia, Minsta lango, ia, le foi tāla ngā toa i le fiolo o fionga i tai. Ia ia, sui tai man mamalu o le Palemene o sio tātou atunu. Ia, ai ali, le fio le lau whetalainga li tō, ia, malau tō official fono malo ia fa bulungo mtanga luenga fa la po tonga tu mo otio tato malo alo lavale apa pale lo le on sai ia o tu le tapo inga Samoa la le to is fam talanga nei sui o mai ano o mai ia to au so tato no pa ia man malu so tato no o la la so se tu o le kilopi
o se whamatalanga. E awa pēr na o pēla o whamatalanga i tai o e kālesia. E fia o lo whapena na lato soasoani e talo a waia manuia o le tātou Palemene nei. E re ngata i Samoa nei. Ia whapea fo i mātou nu e mamau. Lau fionga i le whonga whetalai. O le tātou tūlanga lea peo na te whapole ina i le tele o sui mamalu. O lo ua anganga fia e whai loa te pe lau fionga. O tūlanga peo na tātou o iai. E le tele o vaenga o le tātou tūlafono o tau whaatalanoina nei. O lo iai umai tu tonu o le tātou tūlafono lea tuai sa iai. E amata mai ai le tātou, i mei o tātou pālota mai o tātou tangata mai fafo. E le fou le tūlanga lea lau fionga. Paua le fou le wai nei, o biometrics. A tūlanga i o le pālota mai fafo o le whai mai fafo lau tālsanga. Sa wha ngā soloa, muli mawatu lau fionga sa whapena fo ia nisi o nei ainga. Na whapena na whatūlanga mai fafo. O le tūlanga e pei o na iei di popo lenga whape o le a lava e alunga tasi, e onga tasi a le tūlanga le iei nei. A tātou wha ngā soloa le tūlanga lea. Ia pau alo na ese esenga. Ia se ilonga e te awhio mai nei. Whatau nuu ma whamahea. E pau na alo na tūlanga i le. Lau fionga i le. Whonga whetalai. O le tūlanga i le. I tātou whanga solonga le tātou pālota o lumana i nei lau fionga. O la ua te talo. Se i tanga ia masilasila i le tūlanga leo le. Tātou o le mai ao le tātou paia inga ia ma whanga solo i ar tātou komisi foi lea whata amilo me o su enga tātou pālota. O lango te talo ma le nganga whaaloalo. Pele me whaina whata i lua James. A mai ai in James e lua. Ia whata alu leo le. Se whi mai foi lea se leni peo na tau maua le telo. O sui o lo whapenana po pole tūlanga tau se leni. O le tūlanga i le nganga whaaloalo i lau fionga i lau fionga i le a tawala tu lau fionga i le Minsta e a mali komisina. Te leo vaenga o le tātou pālota o lo whapenana whanga solo i tātou por kalame fou le lo whanga solo. La ua te talo. Ia o te wha talo atu i lau fionga ina ia whapenana mana ia le whanga solo inu. Peo na maua inisi o saunoanga. Nā te talo atu a mana ia wha solo inu. Ona tūlanga la lea peo na tā ua. Ia lau whano noanga lau fionga. O peita o se tātou atonu. E iei le tūlanga foi le ese mai atunu umalalang. Le atunu leo Samoa. E ese le malosi o lana tūmala nanga nuu. I le whaonga ina o lato o inga potu. O le tele o pei o tātou nei. E tau te nonofo i ia pia. A le tau tua alo mwhanau. E tau tua i alipata. Le ala e le fau le whaapunga lea na whai mai tātou tūlafono. O le mea te alalai e te pālotai. A le tūlanga le pe o na tau whafonga ye. Wa pe wa tau ai le mawhaina a whapea e whaataulo whanua i nei a pia. E te no fwai. Whetena inga na malwaenga le tūlafono. Malau whanau. Ai tau te mea whai umalo nu malo tūmalo. E te angai ai. I nei waenga nā lau fionga. Tui nātu e tate talo atu ai. E whapea nā tato atu nu. O sa moa ia e se mai a isi atu nu. La una talo le ngang malangang falo alo. Se toi tanga ia la o fionga le Minsta i tūlanga ia. E le whapea e ina ngalea na tau maua e o nisio. Taipe ia o tūlanga ni na wharia nisio sui. E ili popo lenga fo ilea o le onos o le whapasene atu fo ilea o tangata no fo tongu lo loutu malo. Pa tangata e whai atu. Se o sa moa e whapea na e te nofo i pia. E te tautua i loutu malo a e te alala i pia. Pela e tau fite na e matulanga na tula fono malanga nga whaaloalo. O la o mātou lava te talo. E langolango ina male fia e le neitu malo i re tātou tula fono. Pawana nai vaenga pe ona o tā ua. Malanga nga whaaloalo. E talo atu fo i le whangaso longa le tātou ngā luenga o lolo manei. Ia, e awa noa fo i ia
fono whaawai e fisoa soani i tūlanga o le whaatino ina o launga luenga lau fionga i komisina ia male. Malu le male fionga i minsta, whaatino ina o ia lo tau whaiwai. A wād whaafai ngofia inga o le ngatato ngā luenga. Ia, pe o se motunga awhana le nei tu malo e watu e langolango ai le tatou tu la fono. Manai vaenga e ti se itangtanga iai. Ia, malenganga whaaloalo manuia tele fono usua Samoa. Alo, whaftai, mo le sao lau whionga le malu, mai le pata i tu pailalo, whaftai mo lau whasoa, e mese fu tu olalo le tatou tu la fono tau whaofi. Ia, lau whionga sui whonftalai, se malu mai aingal tai. Ia, whamalo whaftai lau whionga le whonftalai, sau tūlo atu le ngā luenga lau whionga e le whaingo fie. Ia msalo le tālonga fo le tau le ai tau le pe. Ia e lua atu langa silio nalo ia o le tamua. Ia mo le tamuri ma tau atu. Ia o ai ngal tai le la tamuri i le tūlafono tau whaofi le nei. A tonu e whtau i ma le taimi o le tātou ngā luenga. O le ata o to ia pa ia o lo tu malo ai ngal tai. I le mamalu sa wo. Ai mai se foi la ufai ngā luenga te tofia le atua. E lea ia se sina te toi whaopopo se iota pe toi to ese. Paua lea, ia tāpua i mai ama le manuia se i whai se motu ngā awha o lo tātou i tū malo. O le tūlafono tau whaofi ua o pea nei maota. O le atala noa i tuli manu o pepa o le tūlafono. E ngata ai le tala noa lo usuis fono. Talu ai ona o le mātau o lo iai se vaenga e muli muli mai o le tūlafono. O le ala lea, o le a fua fo le whango tainga o le ngatai fale, i le tai malona taanga. Ne ia usoli fo i tāpinga, ia ona pepele o fingota male ngane ngane ai, se isi vaenga o le tūlafono o fau mai, i le tāpenanga a le pulenga whaton, ia pene ia usosofa fo i le alingalinga, ia o le whato whala inga le pulenga whaton ua o lo iai se vaenga o le tūlafono, o lo o muli muli mai e atoa iai, ia le tino o le tūlafono. E lua ni vaenga tāua le tūlafono leo o mai tauina, whaaffaingofia ia, mua mua o le lola pālota. Lua o le system tau te whaongaina. I la ula tilo tilo iai, e tau le lilifa tele so uvai vainga le upu lea whaamama le lola pālota. O lona winga, o lo o ave na o se vaenga e ave ese ai tangata pālota mai le lola. A le upo te fia whao ngaina, tā pena le lei le lola pālota. A wā e iai e ono whao popo i le lola pālota. Ono utau a mai e lei se vaenga fo lele maasani on whao ngaina e whai a ongan mo le matematika. Tauna whai iai se equation fo i lele. I on ta oto mai lea o le ano liu o le tulafono. O le lola. Sa ufsilingia le whaurulunga por komsina whai ngā pālota. I le aso o tātou proceedings, le aso mafua. O le tali watu ina maila o fionga le whangawhitalai, o le lola fōua le lola le la tāpena. Ia maa lo whawhitai lo fionga le minstai, o ngā mtanga luenga ma le fionga le komsina. Whawhitai mo se whātou whala inga pe a whai wale toi ao ngā, ona tātou whaonga ina le system tuai le ana iai, pe i fōi ona iai whelafo inga i le maota. O la ula tilo iai le tāpena inga se utala noa mua i le lola. Whaingo fie i o le tātou ngā luenga, pe a whai tātou te oa i vai li o le tūlafono leo amatana mai. Wa e fōringa mai na se 2% o le tūlafono atoa, o whai ngā pālota leo a mai. Leisi 2% e peo no utaua, ia o le fōu ia il pūlenga, ia mesera o fionga le tamai tai Palemene, ma le kāpeneta, pūlenga whātonu. I la ula equation e whai ai, lola tuai, ave ese ai e ua mali liu. Ma e le aini pi tanga le tu malo o lo tupu pea. Ia e tu iai lato o le wau lia le lua sutasi tau sanga o soifuanga. A e maintain ai pea tangata e tataua ona no nofo ai pe le tu malo. Pe ona iai a tatou whaafenga inga tau langi. O lo tau wasu ina le ipu vai le ola. Mo le manuia o tatou tu malo. Ai ai la manai fisuia inga lai, ti fo lele peo na ofisilingia la o fionga i le komsina. Ona e optional la le vaenga mulmuli la le tolu, iai vaenga. O le toe fisuia inga o e ua
ua matai ina ia fai lana filifilinga i le tūmālo e pālota i ai. Ia ona maua lole o le taatianga lea tātou te whelafua ai o le lola fou lava. Pau a la ufautuanga la i titi ase pasene o la ufautuanga la ufionga le minsta ma le komisina. Ina ia aua ne iai ni tau whae i tangata pālota. A whai aveai le whautautanga po le tō whamamau la ufionga le minsta. Mō nai o tātou tangata le fia le stala mai fafu. O leo te maua leo mwhainga whaile online. Ia lako requirements e mwhai ai ona restala. Ai a whai tātou te tilo lo lātou sao le tamau a inga o Samoa. Remittances le tātou te whai ai. A tonu le tali le tātou te avea i lātou. Tau ana whaila na pālota. Se i tongi mai fo sana ma. Malangona lona leo. A whaila e aluai suanga le vātele lau fionga le minstama le komisina. Pau ale si vaenga e vatu e lau whautuanga. Aua ne iai se tau whae i o le aris tala mai fafu. Pe a whai e a toa tino o le tūlafono nei. I leisi ngalu le sauai. Ia o le ngalua o le matai ai. Ona iai leo lau whautuanga la i titia. A whai e ma whai ona whai fafo ia tunu i fafo. O lako fingerprints. Paula leo stulanga o te avatu iai au ne e se tau whae e ai lātou. Ina ia tā pēna i lātou whasau ina seling. Ia tā pēna mai nei taimi o whai ngā pālota. Pe a whai. O se whaumanga leo le tūlafono. Ai a whai fo e ma whai mai fafu. Te le la le whasau ina o lo lātou tamau a inga ma le seling. Paula leo le me avatu e se whautuanga. A le tūlafono. Se lau paseni le langolango inga nei tū malo a inga le tai tūlafono. Wha malo tā pēna. Wha malo foilo on sa. Ia mala ulu i le lau fionga le komsina, sfuruvalu masina. Ia i o tau puno wa. Sa uni fo i fono whaavai, so ani mai ma tu watu tau au ia o tau lau tau ngā luenga. Le anga i le whai ngofia lau tau ngā luenga. Ia o le anga whaafitai lea, al tu la fono pēno o whai atu. Ia ua matuata lia le nei tū malo. Tasi nei tū malo ua unofonofo mo titilo la ulola. Te le lopo ai stangata la iai. Ui o lea. Lea la whai fōr whaafita ori. Ka malo lau fionga le mista. Ia mo ngei ngā luenga mata ngofie. Ia whamanuia lea tual tātou a Palemene lau fionga tamaita i Palemia. Ia a o whaatakitali seisi vaenga tu la fono. Manuia fono nai tual mota. Lau fionga le fonga o ile taitai le tua ngai. Ia ma lau fionga le sui taitai le tua ngai. Sa ia le manatu sa whaatakitali. Ia ona o tu la fono nei. Ia e ui mai le komiti leo te iai. Ai o lea, ia langa leo walu tu la fono e stulanga whaanatinati. O le ale se e vaenga wha komiti wha Palemene. O moli whaftai lau fionga le whumfutalai tu so le avanoa. Whaftai a inga le tai lau tau tapua inga. Tātou wheiloa i pea. Ia tu mau pea le la lunga o ki peona. Ia male masina i lunga o vanu airon. Manuia Samoa, manuia tapua inga la mamalu o le malo. Malau masiofo. Suiao malau whaletua. Tā whatolu o i tū whatau ngai o le tātou malo. So i fua mai manuia le whono. Ua whamalo, tau noa, whaftai fo i le. Tō whawhaari lau whionga sui whumstalai. Ia po lau whionga fo i le sui mamalu mai a inga le tai. Ia whaftai mo le whingaro whaalia ua fo i le. Tau whainga o tātou tūlafon tō whaofi. Ia so swani fo i le whionga le minsta, mese fo i. Ia o tātou ofiso whainga pālota ua tātou whaamoe moe. Ia maloa whaftai. Ia, salo po sisi leifo, to tere tātou no fōlo avanoa. Ia, ono iei nisi ua whanoi mai. Ia, ono le ato tō malosi tino. Ia, nisi foi ua iei tutuangia. Ia, le maalfia, tutuangia tāua. Ia, o le alalea leu whaavanoa i whomftalai, mo tātou whono. Ia, iei whamoe moe o le launga muni muli foi leo tātou tula whono. Ia, o iei manatu o le a si iau lia le aso tai au, sa ili malosi foi le taitai o le tuangai. Ia, walan sauduanga mo le aso tai au. Ia, na whaasoro toi foi le whionga le mista. Ia, whapea foi mo le soswani. Ia, ele tuititia lava o tō whinangalo whaalia. Ia, se whinangalo whapea le whaongaina. Whaonga uma o tō whinangalo mo tō sauduanga. Langa le tapo ia o tō whaiwa o tō tūmalo. Melea, ia, o le a
ta tia tātou ngaluenga mone aso, ia ai tātou tāsia le aso taiao, ia amtaria ai le tātou Fonotaga, i le teitai o le tuangai, i le toi Moses siava no nisi sui taiao, o le la alafo le tuangai, whaawa o loro tātou ngaluenga. A le nganga whaftai, nei aso, ia o leo tātou tūra lata lava tātou te manawa. Ia, se tu lai mai lau whenga te. Na o ta pena mai ai le so fua. O leo le au stai atu. Le ngai tau tele le tau. Ngala o karier fautang o tumai. O ke vai aku ya olo maleala. A sa no sui fai uia. O lai fai la mata ponsa. O lai wo momoe. Ia, le la o mona tuesio ia kai au. Ia, malo, ia, whaftai, langa o mga whatanga atu ia minska i langa mata. Ia, lele o ngā lai wha le tonu whonga. Ia, o le alopea se wainga la wai o le wainga le matio atale ala. Ia, au lea, ia, tātou tāsia le tātou wha mo le aso tai au. Ia, o le alawa se ngā ruenga, o le lei nei aso, ia tātou fo i pervi inga i le tua. Tātou tāu se ero nā lofa le aso tai au toi whao wai. Whaftai tere mo saunuanga le nei aso. Whaftai Samoa lau tapo inga. Ua manuia lava le Fonotaga lau Palemene o no lau whaanono ngā manu. Ia sanga whamanuia le tua i so se tafa o le tātou e tunou. Ia whaftai fo i tapo inga whao lunga mtanga ruenga. Ala tonga tumaoti le tātou malo ia malo le unsai. Tapo inga fo i nisi le malo le tunou. Lo tātou o wai whatasi ia mo le atu whaftai ma le whamalo. Ia tātou te tala ia ngale leile tua i lo utou afio atu. Ai tātou te rei tolpo te tausanga atu i le whionga suis fono mo whaasale anga numero lua. I sao nia mais tātou te talo whai wal tātou fono. No mātou te mai o i langi ua whaafonga na o whio i tau o manga na mātou Palemene le nei aso. Ma ua mātou taunu mai i le sui ui o ngā luenga whai i le nei aso ma le wha moe moe. Ua mātou toi whaafo i atuai le viinga ma le whaaftai i la o whio. Ono le nganga sa mafuta mai mātou mai lava i le tai ao se i o mai i le nei taimi. Mātou moli atu le whaaftai ona o le malosi. Fua ina i sui mamalo le nei Palemene. Ia wā lava le whaatino ina o mātou tiute. Mātou whaaftai le ngango lau whio sa musuia a sui sifono uma ni sau noa le nei aso. Whaatō whala inga wā tū la fono pe ona mātou talanoina e maise tāpua inga mamalu. Au mātou tū malo malo mātou atunu. Mātou mamoli atu le ngango le whaaftai tele. Ola mātou fautu ua ma tāpe atu i o mātou ainga e maise o ngā luenga o tutoe o le nei aso. Mātou te talo atu ma le nganga. Wha maulalo se ia e teiteina le soifua ma le ola. Sui mamalo le nei Palemene e maise o Samoa o poto. Ina ia mawhai o na taunu manuia. Whio ainga i lunga o le ala tele ia malu pui e o awa ngale lei. Wha manuia tele le tāpua inga si o mātou atunu. Wha fonga tāpua i mai e maise o mātou tū malo. Mātou te talo ia e wha manuia i le nei Palemene. Mauolo mātou malosi toi wha awa wai ngā luenga o te toi. I le aso a tai ao ma le nei vai aso. Mātou te ole mawala awa tuai nei upu malawa i le ngang o le loto maulalo. O le aso mātou le atotoa, ma so mātou vai, mātou te talo atu. Wana o lau fio lava e mawhai o na wha atotoa ina lo mātou vai. Wha mole, ia e alofa wha maangalo, ni o mātou wha le tonu. Mātou ole mawala au nei upu malawa, e la atu le suafo lorava le pelo Jesu Kirisu. Amen. Malo, whaftai. O te whasisilatu a tolpo nei tau manga whono au whetu la whono, te au rile tu la iwa tolsu furu, i le asu whono a tai au.